회사에 갑자기 일이 생겼어. Something came up at work. 마지막 순간에 일이 좀 생겼어. Something came up at the last minute. 내가 친구와 나눈 대화에서 그 문제는 거론되지 않았어. That issue didn't come up in my conversation with Jim. 그 문제는 회의에서 거론되지 않았어. The issue didn't come up at the meeting. 어떻게 해서 현재 직업을 갖게 되었어? How did you end up with your current job? 우리는 호텔로 되돌아가는 길에 몇 가지 기념품을 샀어. We picked up some souvenirs on the way back to the hotel. 넌 수업 시간 빠진 것을 보충하기 위해서 추가 과제를 해야 해. You have to make up for the class time you missed by doing extra homework. 며칠 동안 그 문제를 곰곰이 생각해 본 후 해결책을 생각해냈어. After pondering the problem for a couple of days, I came up with a solution. 그러다 이것을 다큐멘터리로 만들어 봐야 되겠다는 생각이 들었어. Then I came up with the idea of making a documentary film of it. 말을 잘못했다가 해고될까봐 아무도 나를 옹호해 주지 않았어. No one stood up for me for fear that they might fired for doing so. 스스로 자신의 권리를 주장하지 않으면 아무도 대신해 주지 않을 거야. If you don't speak up for yourself, no one will. 왜 그런 일을 가만히 당하고만 있어? Why do you promise all this? 너의 태도는 더 이상 가만히 봐줄 수가 없어. I can't promise your Elliot. 왜 그가 멋대로게 내버려둬? Why do you promise him? 초대할 사람들 리스트를 작성해보자. Let's draw up a list of people to invite. 그 사람 번호를 전화번호부에서 찾아보려 했는데 나와 있지 않아. I tried to look up his number in the phone directory, but it wasn't listed. 그 내용을 설명서에 찾아봐. Look it up in the manual. 내 차가 나가게 차 좀 뒤로 빼줄래? Can you back up your car so I can get out? 지금 잘하고 있으니까 계속 그렇게 해. You are doing fine, so just keep up the good work. 계속해서 좋은 품질과 서비스를 제공해줘. Keep up the good quality and service. GPS가 또 이상해. The GPS is acting up again. 내 컴퓨터가 또 말썽이야. My computer is acting up again. 관절염이 다시 도졌어. My arthritis is acting up again. 주말에 치던 골프를 그만뒀어. I gave up my weekend golf. 나 회사 그만뒀어. I gave up my job. 그 도서관에 다니는 걸 그만뒀어. I gave up going to the library. 제발 그 문제는 다시 꺼내지 마. Please don't bring that up again. 그는 결국 교도소에 갔어. He ended up in jail. 그렉은 어제 리허설에 나오지 않았어. Greg didn't show up for the rehearsal yesterday. 나는 결국 그 제품을 가지고 가서 환불을 받았어. I ended up taking it back for a refund. 그녀가 정시에 왔어? Did she show up on time? 아무도 안 왔어. Nobody showed up. 거실의 난방 온도를 높여. I'll turn up the heat in the living room. 볼륨 약간 좀 높여볼래? Can you turn up the volume a bit? 할머니 생일이 다가오고 있어. Grandma's birthday is coming up. 강변 재즈 축제가 다음 달로 다가왔어. The Riverside Jazz Festival is coming up next month. 7번 출구 밖에 있으면 차로 데리러 갈게. I'll pick you up right outside exit 7. 오는 길에 잊지 말고 우유 좀 사와. Don't forget to pick up some milk on the way home. 기차역으로 차를 가지고 데리러 나와줄 수 있어? Can you pick me up from the station? 그는 작년에 중국에 있을 때 중국어를 좀 배웠어. I picked up some Chinese when I was in China last year. 어디서 그런 안 좋은 말을 배웠어? Where did you pick up such foul language? 그건 언제 찾으러 오면 될까? When can I pick it up? 그건 출근길에 찾아갈게. I'll pick it up on my way to work. 요즘은 기술이 발전하는 것을 따라가기 어려워. These days it's hard to keep up with technological advances. 우리가 남들이 한다고 다 따라해야 하는 것은 아니잖아. We don't have to keep up with the Joneses. 나는 주로 인터넷을 사용해서 뉴스를 접해. I mainly use the internet to keep up with the news. 나는 수입이 줄어든 것을 보충하기 위해서 부업을 찾고 있어. I am looking for a second job to
make up for the lost income. 항공사는 그날 밤 아주 좋은 호텔에 우리를 묵게 해주었어. The airline put us up at a nice hotel for the night. 나는 프랑스어 실력을 다시 갈고 닦아야 해. I need to brush up on my French. 너 패러렐 파킹 스킬을 더 You 키워야겠어. need to brush up on your parallel parking skills. 그는 기억에 남는 많은 만화 영화 캐릭터들을 만들어냈어. He dreamed up many memorable cartoon characters. 그는 최근에 산악 자전거를 타기 시작했어. He took up mountain biking these 최근에. days. 사진 찍기에 관심을 갖게 된 건 언제였어? When did you take up photography? 나는 고등학교 다닐 때 그림을 시작했어. I took up painting when I was in high school. 그가 일방적으로 전화를 끊어버렸어. He hung up on me. 전화를 끊지만 아직 나 말 안 끝났어. Don't hang up yet. I not finished talking. 코브라에게 물렸다는 것은 그녀가 지어낸 이야기야. She made up the story about being bitten by a cobra. 너를 위해 변명거리를 생각해내는 것도 이제 지겨워. I'm tired of making up excuses for you. 나는 아주 가난한 동네에서 어린 시절을 보냈어. I was brought up in a poor neighborhood. 그 광경을 보고 토할 뻔했어. The sight really made me throw up. 토할 것 같은 기분이야. I feel like throwing up. 밀린 일이 많이 있어. I have a lot of work to catch up on. 나는 밀린 독서를 해야 해. I have to catch up on my reading. 밀린 빨래가 산더미처럼 있어. I have a ton of laundry to catch up on. 그는 그 소식을 듣고 크게 화를 냈어. He blew up when he heard the news. 그녀가 크게 화를 낼 줄 알았어. I know she blew up.